Koporo Oumor Raphael orikukurira Marine Police kuruga omuri disiturikiti ya Kikuube yaagira ngu bakozire ekirikubaasika kureeba ngu baacungura abantu 12 kandi aba babatwire omu irwariro kutunga obujanjabi kandi bakiriyo nibaronda n'abandi abafeereire omu maizi. What is more challenging now is transport of the bereaved families. When a smaller boat is now loading the dead body, everybody wants now to escort the body. Masereka Matimpa, omunyabuzaare wa Bwambale Verinka ofeereire omu maizi, agizire ngu ogu akamusiibura kurungi ari na bagyenzi be ababaire barikuhika 30 kandi nikwo kukwata ogwa Congo omu ryato. Akaba apakire overload hati kuhika hagati ya meezi omuyaga gwaba kali kuhika bakwata bakooma mu katimba aho niho harugire kukora ki eryato kuzama mu maizi. Babataka nabo baine ebi batugambiire aha kufa kw'abantu aba kandi Okat Peter owaajunire abantu mukaaga agizire ngu akaba naaza kuroba ebyenyanja nikwo kuhurira enduuru reero akairukanga kuza kubareeba. Efforts kuba recoveringa tugyende omu maisho kuba twine Marines department they have promised us anytime they will give us results eziri okay. Ebirikukwata aha bantu abashangwa bafiire tibyamanyibwa mu kaire aku pooriisi yaaba neeronderamu n'abandi ahabw'okuba nikiteeberezibwa ngu omubare nigurenga abantu 20 ababaire bari aha ryato eri. Gashakwa Thomas Tumwebaze.